yalewa nakulethu cha kodwa eyona nto ndishumayelayo yokokuba fine but the foundation amaKristu akhoyo namhlanje xa esilwa they remove the foundation sukuncothula isiseko uba siyaxabana simele uxabana kodwa sukuncothula isiseko sale nto sikuyo ngoba le ndlela uthetha ngayo nale ndlela uthukisa ngayo iyabonisa uba awukho kule nto uncothula isiseko. Fine, Paul said, no, I understand. I understand that. It's okay. But don't touch the foundation. Xa uncothula ifoundation sukuva empilweni nje uzwa unjani xa uphendula uba unjani uyaqondakala uba unezimbo zokuncothula ifoundation. And the health conflict is very expensive. You must have data to spread the conflict. You must have data to phone. No, there's not a problem. It's coming. Because the conflict is going phone no panel because the data phone is also a harm. Uba ben kashishini lokuthengisa uthuku bendizawuthengisa ecaweni benza basisityebi because ecaweni lizawuthengwa kuthiwa abazulisela ngoku liphele bazawuhlala nalo for years libhatalwa ngoba balithanda. Remember, we're Christians, and what makes us abasibengamaKristu kukuncamathela kuKristu. So yonke into yenzayo ilumkele ingabulali lanto ngoba indlela zakho zizawubonisa uba uyawugqibela wawusilwa iconflict yecawa kanti umkelwe zimpawu zoba nguKristu. So in the process, remember, the conflict is fine. We can talk about it. Asivani ngento ethile, sivana ngento ethile. Kodwa nento ibona uba ngoku iya ku-foundation, we applaud. Because nethi shukumisa i-foundation, then kuzaba wrong. Manigqibelise, umfundisi udlula ngumntu. Qha. Namhlanje mhlawumbe asifuni mfundisi namhlanje. Mhlawumbe we're done with education. Yabefundisi. Mhlawumbe ayisingadanga. We had ministers who were highly educated. Mhlawumbe ayisingadanga. We had abefundisi well experienced ecaweni. Mhlawumbe ayisingadanga lo. Mhlawumbe ngokusifuna kayele yonke lento basinike nje umuntu qha sifuna umuntu qha ngoku zonke izinto bekukade kuthethwa ngazo kuthiwa ziluncedo kuthiwa ziyakha yiba nomfundisi you must have a degree yiba nomfundisi experience this and that nena ayisincedanga loo nto ngoba sibe nabo asabi nabantu phaa kubo. Mhlawumbi now we say no. We're not impressed with profile yakho. Just give us umntu. Sifuna umntu oza kumazi umntu oza kuhlonipha umntu
umuntu ozakwazi ukuzibona yena komnye umuntu uba namdi ngumuntu nalo. Umuntu ozakwazi ukuthetha nomuntu ngembeko, ngenhlonipho. Umuntu ongacingiyo okokuba uba ngumfundisi phaya enyanga ndandike ndakholelwa uba ndibizwe nguThixo mandedwa. Noba ubabizile abanye kodwa ingathi ubize mna kakhe ngibize mna. Ngenye imini kwagqabhuka itoilet phaya, andayazi kwenzeke ntoni na. Kodwa ezaa toilet zaphaya esitratweni zatyhalela kule yecawa apha emishini. Le yecawa yakhuphela apha endlini. Ndafika kuyiloo nto ndabiza omnye umfo weplamba phaa, wathatha i-4 hours yabuya indlu yayilaa nto yayiyo. Ndafunda into andibizwanga ndedwa uThixo, bakhona nabanye ababizwayo. Akabizanga mna kuba nomfundisi ndedwa, bakhona abanye abantu uThixo ababizele kwenza izinto. Iphawule loo nto umfundisi uDluli. Imbeko ayinika wonke umntu ingummangaliso. Le iyenza okokuba uyazi xa uhlangene nomntu omkhulu akwenze uzive ungemncanga. Usoloke ndikhumbuza uMandela udibana nenye intwana apha eRhodes, imbambi ngesandla ithi kunini ndifuna ukubona. Athi uMandela tyu kudala nami ndifuna ukubona manje. Ayenzela intwana izive ingekho phantsi. Loo nto yenziwa ngumntu ongumntu qha. Namhlanje mhlawumbi kwicawa zethu sidinga umntu. And I can assure you, I've been with this man. Into kwizinto zonke endizaziyo ngodlula ndazokokuba umntu. If bekukho ixesha bendakubalisela amabala nzulu aqinisayo okokuba umntu lo. Umntu ukuze abe ngumntu ufuneka kuqala akwazi ukubona, ayazi. Yabona impumlo yam andizange ndiyibona, isibonzi sam andizange ndisibona, izidlele zam zange ndazibona, ndawubhubha ndingazibonanga, zange ndazibona. Isibonzi sam zange ndasibona. Le nto ndiyibona esipilini is just a reflection. Soze ndisibona. Eli liso lingapha zange lalibone. Seliphandliwe eli alikwazi ukunceda. Kodwa into ebangela ndizazi uba ndinazo ezo zinto ndizibona kuwe. Ndibona ukubakho ubuso ndazi uba obam ubuso bunjengobakho, ndincedwa bobakho ukuze ndazi obam. So le nto ke ingumntu ukwazi okokuba you can